Voilà, musiɓɓe, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on muraadu moƴƴuru. Ko Mariam Touré, journaliste jo wonɗo ka meɗen Mamou. Nokku kala ka wonti ɗo, lan inni on assalamu aleykum, lan salmini on fota wona seeɗa. Haray musiɓɓe, où que vous soyez, je vous dis merci. Lan salmini on muraadu moƴƴuru, augmentez-moi d'ailleurs, partagez-moi ce live. Oui. Oh, yewtee ɗon. Yewtee ɗon min ni. Yewtee ɗon an kadi. Merci beaucoup. Exactement, c'est l'union qui fait la force. Je veux voir 1000 personnes en ligne. Je veux rapidement vous informer la nouvelle. 182 personnes en ligne déjà. Je vous apprends d'abord que je suis dans un petit coin. Il y a du bon bissap ici. Je vois 204 personnes en ligne. Merci à tous. Haray musiɓɓe, ko anndingol on par rapport e o bureau men mo wonde waɗde ka meɗen Mamou. Hiɗon anndi déjà enen koye mojobere wonde ONG. ONG meɗen mon haray le plus souvent ka terrain wonɗen e gollude. Nous ne sommes pas trop bureautiques, au fait. Donc haray golleeji ko jokkuɗen kon. Haray ka terrain ɓuri. Mais néanmoins, hiɗen hatonjini kadi e bureau parce que hiɗen hatonjini e bureau piiji jan, ko receven yimɓe ɓen. Si tawi woni en alaa ka terrain, haray ko arten waawete reposaade, waɗen golleeji kono ton. Haray bureau no hatonjini kadi, eɗen hatonjini e bureau ko fota wona seeɗa. Haray non musiɓɓe, onon wonɓe suivude Mariam Touré, no mi holliri on ni, haray ɗon anndi ko 12 mois, une année woni ko ɓe lanndi en fii location o bureau meɗen. En heɓi taw quelque chose de 9 mois, no mankani en 3 mois. Haray ko teddugal e partenaire ɓe men ɓe fow. Kala wonɗo suivude Mariam Touré feno saa'i ɗo, on fow moɗon hiɗon hatonjini. Hiɗon waawi assistugol en fii e waaw waɗde ɗum ɗo le plus vite que possible. Hara kadi ko watti ɗum musiɓɓe. Merci Mayam Siré. Hiɗon anndi kadi musiɓɓe, salut Mayam, je te suis depuis Dakar, albarka mon. Hiɗon anndi kadi musiɓɓe, golleeji men ɗin. Haray no ton kadi, jooni en waɗi ɗe bureau ji ɗo, en soodi ɗum ɗo, partenaire ɓe men buy woni ko walliti e wonuɓe Amérique, wonuɓe Allemagne, wonuɓe Europe, moodi fow moɗon on wallitike men, moƴƴa albarka mon. Haray ko non fewndi ni, ko senndugol bureau ji. Nous avons besoin de trois bureaux ici, des sous-bureaux au fait. Le bureau de la présidente, le bureau du secrétaire exécutif et le bureau des responsables de la communication. Ɓay ɗon anndi ɓe ɗuuɗi. Parmi les responsables, il y a le premier responsable de la communication, il y a le second, il y a le troisième. Il y a aussi les caméramans et les photographes. Donc, maintenant, faut que ka bureau gooto ɓe kafi. Donc, en plus de ça, et salle de réception. Donc, onon ɓe wonɓe lan e suivude ɗo, je vous apprends que ce matin, haray tanti Ummu wonuɓe ka meɗen Amérique, tanti Ummu Ɲagara, elle est de Ɲagara, ɓe hiɗi men moƴƴa non. Tout ce que nous faisons, en toute sincérité, elle nous assiste. Excusez-moi, s'il vous plaît. Oui. Oh, ɗum ɗon no satti. Faamondire ɗon mi innuma, e? Monsieur Kanté, comment allez-vous? Vous allez bien? Ça se passe bien? Alhamdulillah. Donc, mes amours, alors je vous apprends ce matin, Tanti Oumou Amérique, Tanti Oumou Niagara, elle nous a envoyé un montant de 2 millions de nos francs guinéens, fii e waawu soodugol, fuɗɗagol waɗugol, haray senndugol birooji ɗin nder ton e waɗugol vitre ji ɗin, aménage haa moƴƴa. Au total, nous avons besoin d'un montant de 10 millions de nos francs guinéens, fii waɗugol senndugol birooji ɗin, meuble ɗi haa moƴƴa. Donc, Tanti Oumou Niagara nous a envoyé un montant de 2 millions. Haray ko teddugal e mon. Haray kadi, musiɓɓe, ko watti e ɗum ɗon kadi, haray nous avons des partenaires en Turquie, en kadi no mari haray entreprise wi'eteeɗo Mober Medical. Mober Medical kadi ko mojobere ɓe mari toon, tawata ɓen ɗon kadi ko Turquie jooɗi. Ɓen ɗon kadi, en toute sincérité, hiɓe wallitaade nawnuɓe ɓe ƴiwa ɓe Lagine, na'a ɓe ka meɗen Turquie ñawndagol, ɓe wallitooɓe piiji buy. Toi, Thierno Diallo, j'ai boudé quelques questions. Laissez-moi avancer, ouais. Voilà. Je ne suis pas là pour répondre à vos questions, mais plutôt je suis là pour animer mon émission. Je suis vraiment désolée. D'accord? Très bien. Donc, haray partenaire meɗen no daaki Turquie no mi holliri on ni wi'eteeɓe entreprise maɓɓe no inne Mober, pardon, exactement, c'est Mober Medical. Mober Medical. Si on clique ka Facebook, on yi'ay ɓe. Donc, ɓen ɗon kadi no tambiti e moƴƴa, en toute sincérité, ɓe wallitaade min ɓen iwgol Lagine yaa Turquie ñawndagol. Donc, ɓen ɗon kadi haray addani en un montant de 2 millions de nos francs guinéens, fii en waawu ɓettude kamɓe kadi fii waɗugol haray siège meɗen mon, telen makka birooji ɗin, hara ɓe fuɗɗoto waɗugol, inchallah, ko hannde wonɗen fuɗɗaade golle ɗen. Haray non, au total, nous avons obtenu 4 millions de nos francs guinéens. 4 millions de nos francs guinéens. C'est-à-dire, l'entreprise qui est en Turquie, wi'eteeɓe Mober Medical, 2 millions, Tanti Oumou Amérique, 2 millions. Donc, les choses ne font qu'avancer, mes amours. Bassou, les deux cartes qui sont connectées là, les cartes. Allô? Ko honɗum? Oui, il y a une qui va partir. Abbi mi noddite. L'autre là, je pense que l'autre va regarder vers la caissière. Parce que quand il vers la caissière, il y a une caméra encore. Il y a une caméra. Donc, haray ko teddugal e mooɗon. Haray kadi ko watti e mum, ko watti e muɗum kadi, musiɓɓe, vous allez m'excuser beaucoup. Haray y a un de nos frères aussi wonɗo Conakry, wi'eteeɗo Frère Aboubacar. En non kadi woni ko noddi men inni Mariam. Haray min kadi miɗo suivre émission ji mon ɗin. Mi faala haray wallitaade beru ko mi waɗi kon. Haray non wattagol on ko honɗum? Min kadi miɗo yeeyde écran plat ji Conakry, donc lan hatonjini e mun ɗum. Haray wallitagol on fii onon kadi o waɗu écran on ka bureau mon. Vous allez m'excuser, je suis dans un endroit là où je ne suis pas franchement nami endroit. Donc, frère Aboubacar, on jaaraama. Frère Aboubacar, on jaaraama. On toon hito mo ngo yaafoɗon nan, parce que min timi alaa nande hito mo na alaa toon. Alhamdulillah, no marɗa toon? Jam tun pay koy koy. Alhamdulillah, be ɓorde. Jam tun, haray meɗen e émission ɗo. Parce que je vois pas son utilité. Donc, haray ko teddugal e mooɗon. Frère Aboubacar, na alaa toon? Alhamdulillah, no marɗe. Pay koy koy. Alhamdulillah, ɓe fof ɓe jam. Haray woni ko yeɗuɗon men moƴƴere ka meɗen toon. Fii haray waltagol golleeji ɗin fii ka mojobere. Naam. Haray on anndinii men, hiɗon okki men fii Alla wooti annabiijo. Écran plat. Écran plat. Haray meɗen weltanii on ɗoo nii, miɗo émission, mi faala juste jarnugol on. Anndina partenaire ɓen jooni si meɗen maapinoo fii écran plat, men heɓii écran plat gooto junngo mooɗon. Ok, y a pas de problème. Ɗum non, c'est confirmé. Awa. Haray ko on ɓe honto? Min ko Mamou woni ga men, Bale. Ah, d'accord. Problème alaa, haray albarka mon, yo Allah yoɓu on ko moƴƴi, accide en hanɓoya juuta. Nani ONG Assistance Humanitaire d'Urgence weltanike on. Ah, problème alaa, on jaaraama onon kadi. Hiɗo waawi waɗde écran. Inchallah, en jooni si Allah muuyi. Merci, mesdames, messieurs, comme vous le constatez. Donc, haray oɗo kadi ko bureau ko o mari kon woni ko ɓe wallitori en. Donc, ɓeeɗo ko Conakry woni ko woni, hiɓe yeeyde écran plat ji. Mo bee si waɗi ko waawi kon en soñjoto ko hawri. Donc, ça nous reste un montant de 6 millions de nos francs guinéens. Fii e waawu fuɗɗagol golle meɗen ɗen, maa ɗum continuer golle ɗen. Parce que sago amen are waɗata. Donc, je fais appel à tous les partenaires de confiance de partout à travers le monde. Woni Amérique, woni Australie, woni Europe, kono ko ɗum kala ko wontirɗon. Haray miɗo tori on musiɓɓe, yo on partage émission on, fof mon ɗo wallitoɗon, fii no waawen gollirde golle men ɗen, occupoɗon e golleeji men ɗin, hara problème mo waɗaali. Haray non musiɓɓe, le seul numéro qu'il faut appeler, le 629 88 43 94. C'est le seul qu'il faut appeler. Haray miɗo weltani yo, miɗo jarni yo muraadu moƴƴuru. Haray musiɓɓe en, say jaray ɗi. Wassalam.